ma va tu Marcello, va a togliere i capi, lo uscì, va tu Marcello, mongolo ma va, non chiede la palla ai capi, lo uscì, lo uscì, lo uscì, lo uscì, lo uscì, va, dai, c'è il capone è merda, tu hai, ma se ti capone, va, perché lo uscite con il pencerato, va, che sei un po' più in merda vai o gafo va o gafo va o gafo va o gafo va che sei ragazzo che sei ragazzo che sei ragazzo e sei brutto la marzo fa la marzo la marzo la marzo la marzo la marzo la marzo cazzo la marzo devo andare nel cesto cazzo del cesto Filter yurash č v echo v go fajizz v어서 che ti mi am è il t Che capito, uscite! Ma come c'è che ti va? Ti struppi! E' proprio che ti struppi! E' brutto! Ma non mi sei brutto! Ma tu sei scema! Tu sei scema! Tu sei scema! Tu sei scema! Ma non posso permettere amore! Amore, non posso permettere la verità! Ogabi! Sei brutto, Ogabi! Ma non fa brutto! Ogabi! Ogabi! Sì, Vanni, ma devi mostrare questo però se vuole parlare. Fammelo vedere. Perché non fa brutto? Scusa, ti metti scuola, ti metti a paura. Non fa brutto! No, non ha paura, è che non può! Come non può? Ma non posso! Non ti fa brutto allora! Ok, hai detto non ti fa vedere più! Non parla più! Eh.. Non è che puntata che sia brutto! brutto a Ogadi